Muy buenas tardes para todos, peteĩ amigo 30 de mayo. Sí, señor. Pilarense, o sea, ñane amigo Sanperano teete he'íngo Fermín Velázquez odikase iñamigo Cristóbal Talavera vekóva ko música che amigo nemeguarãitépe ha ore saludo ore pojopy añuã kuriju guasu enterovetépe. Ñahendu Aquí música. lo de los hijos del sur ohóva yvytuve pore. Mba'eichag̃uarãiko che ko mundo porãpe ári Porque iporã ñequebrantágui ne'ĩravai asufri Péina ko'ág̃a voi vaichánteko ko ndavy'áita Ajaránte con calma si ã oikónteva'erã voi. Si ãva oikónteva'erã voi. Avy'a. Avy'ánteko che, che py'aguapy haguére. Ha upéva ko rapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuentokue rehe che ypýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ãva oikónteva'erã voi. Ko'ãva oikónteva'erã voi. Opa. Opa mba'énte voi entero ñasanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Si upévare ni rei nambyasýi ko ojehúva. Jepéro rohayhúva si ãva oikónteva'erã voi. Si ãva oikónteva'erã voi. Saludos para todos.